Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Lenile Mponda koma poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wagawa pawiri unduna wa zamphamvu ndi migodi. Boma lati lachilimika kulimbikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, kuteteza mabanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Ndipo anthu ogwira ntchito monga zammakomo musitolo ndi madalaivala a galimoto zikuluzikulu ati ndi okondwa ndi zomwe boma lachita pokweza malipiro awo. President Professor Arthur Peter Mutharika wagawa pawiri unduna wa zamphamvu ndi migodi. Izi ndi malinga ndi kalata yomwe watulutsa mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ndipo a Jean Matanga ndi nduna ya zamphamvu pomwe a Thoko Tembo ndi nduna yatsopano yoona za migodi mdziko muno. Anthuwa ayamba kale kugwira ntchito m'maudindowa. Boma lati lachilimika polimbikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna, kuteteza mabanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna a Mary Navicha ndomwe anena izi pa bwalo la masewero la Lunzu boma la Blantyre pamwambo okondwerera mabanja omwe umachitika pa 15 May pa dziko lonse. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti. Chikondwerero cha tsiku lokumbukira mabanja pa dziko lonse chikudza pamene chiwerengero cha nkhanza kwa amayi ndi ana komanso ana osiyidwa chili chokwera mdziko muno. Poyankhula pamwambowu, mayi Mary Navicha anati unduna wawo ukuchilimika kuthana ndi mchitidwe omwe umakolezera nkhanza, kupereka ndalama kwa mabanja ovutikitsitsa komanso kuchita chitukuko chokomera anthu onse. Mayi Navicha anati unduna wawo ukuonetsetsanso kuti amayi, abambo ndi achinyamata akupatsidwa mwayi kuphatikizapo wa ntchito kuti azitukula mabanja awo. Lero ndi tsiku lofunikira kwambiri chifukwa tikulimbikitsa mabanja olimba komanso mabanja achikondi amene ali ngati panazale kapena kuti foundation imene tikhoza kulererapo ana. Banja labwino ndi imene matuluka nzika zabwino za dziko. Ndi chifukwa chake kusamalira mabanja olimba achikondi ndi nkhani yofunikira kwambiri ku dziko lino. Monganso takhala tikukamba za zitukuko zosiyanasiyana za dziko, sitingakambetu zitukuko zimenezi popanda mabanja abwino. Choncho lero nali tsiku la mtengo wapatali limene mabungwe onse, mafumu, makolo tasonkhana pano ngakhale ana eno ake kukambirana kufunikira kokhala ndi mabanja abwino komanso kukambirana kufunikira kothandizana athu amene akungoenda wayawaya mdziko muno. Ndipo poyankhulapo moyimirira mabungwe omwe si aboma, mayi Tiwonge Moyo ochokera ku bungwe la Project Hope USA anati iwo apitiriza kugwira ntchito ndi boma poonetsetsa kuti mabanja mdziko muno akukhala umoyo wabwino. Tikukhulupirira kunena kuti boma pa ilo lokha silingathe kukwanitsa kugwirana manja ndi makolo m'midzi yathu m'Malawi. Chifukwa tikukhulupirira kunena kuti boma ikuyeneka kugwirana manja ndi mabungwe oyima paokha, ma CSOs ikuyeneka kugwirana manja ndi makolo eni m'midzi, mafumu mmene tamvera muja kunena kuti ndichofunika kuti mabanja akhale olimba ndipo oyima kunena kuti akusamalira ana awo paokha. Chifukwa ichichi ndi chimene nsanamira imene mabanja ana akuyeneka kutetezedwa. Opanda mabanja kukhala olimba, opanda mabanja kugwirana manja kuti athandize ana awo paokha, ndifake tikupezeka kuti tikuona ziwerengero zambiri za ana amene akungoyendayenda ma urban areas kapenanso ma trading center. Bungwe la UN linakhazikitsa tsiku lokumbukira mabanja pa dziko lonse lapansi pofuna kulimbikitsa chitukuko cha mabanja komanso kuteteza umoyo wa anthu okhala m'mabanja kuphatikizapo amayi ndi ana. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za umoyo yati ikumana ndi nthambi zosiyanasiyana za boma ndi cholinga chofuna kupeza njira zothetsera
nkhani zakatangale mzipatala. Poyankhula pa msonkhano omwe bungweli linachita litakumana ndi atolankhani ku nyumba ya malamulo, wapampando wa komiti Antony Masamba wati komiti iwonetsetsa kuti ikukumana ndi nthambi zosiyanasiyana kuti mchitidwe uthe mzipatala za boma. Zambiri mulipotili. Amasamba ati ndizokhumudwitsa kuona kuti anthu akupereka ndalama pofuna thandizo la chipatala pomwe samayenera kutero. Mwa ichiwo ataonetsetsa kuti komiti yakumana ndi nthambi zosiyanasiyana kuphatikizapo bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi katangale kuti achitepo kanthu pakatangale imwe akuti akuchitika. Virizo kumanabe ndi ma stakeholders, tikumana ndi ombudsman, tikumana ndi Malawi Human Rights Commission, tikumananso ndi Ministry of aunduna za umoyo, komanso tikumananso ndi abungwe lothetsa ziphuphu. Ndi cholinga chokuti tikamaliza kumana nawo tikhaso ifeyo ndi action points athu. Tikapeza information yolondola tikhanda action point kuti kodi tipanga bwanji. Pakadali pano chifukwa tikumana ndi anthu ngati amene wawa ngati komiti silinganene kuti tipanga izi until timalize kumana ndi ma stakeholder amenewa. Poyankhula m'malo mwa atolankhani omwe anasindikiza ntchitoyi a Gordon Matonga omwe ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku Platform for Investigative Journalism, ati ndizokondweretsa kuti nthambi zosiyanasiyana zili ndi chidwi pa nkhaniyo. Amatonga anatsindika kuti ndizokomera Malawi kamba kakuti nthambizi zichitapo kanthu pothetsa mchitidwewu. Natitana nafe kuti tiyankhulepo pa nkhani imene ndi zinthu zimene ife ngati atolankhani timafuna kuti nkhani zitikamatulusa zioneka kuti nkhani zikupita kuti komanso mayankho ake akhala otani. Ndi tasangalala kuti lero nayi ndi danga lofotokoza zinthu ngati zimene zizi, takambapo zinthu zingapo kuti tingathandize bwanji kuti kupita chisogolo nyumba ya malamulo ikhale kupeza mayankho ndi kupereka ma recommendation oti akasinthe zinthu zokomera anthu osauka amene apita zipatala zaulere mdziko muno. Kumayambiriro a chakachi atolankhani a nyumba zowulutsa mawu zosiyanasiyana adasindikiza ripoti lomwe limaonetsa kuti mzipatala za boma muli ziphuphu ndi katangale pomwe anthu akumafunsidwa kuti apereke ndalama kuti alandire thandizo. Bungwe la Partners in Health lati matenda opatsirana ndi chiopsezo chachikulu pa umoyo wa Malawi ochuluka ndipo ndipofunika kulimbikitsa mgwirizano popewa komanso kupereka thandizo ku matendawa mdziko muno. Izi aziyankhula pa maphunziro apadera omwe ogwira ntchito za umoyo ku Lilongwe anakonza mothandizidwa ndi kampani ya Sanofi Pharmaceutical yochokera mdziko la South Africa. Wanangwa Mvalo olemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Trust Office. Maphunzirowa anasonkhanitsa ogwira ntchito za umoyo ochokera mzipatala zosiyanasiyana ndi cholinga chophunzira momwe angathandizire odwala matenda monga shuga, matenda othamanga magazi komanso kansa ndi khunyu. Polankhula pa mwambowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Partners in Health a Felix Magwira ati maphunzirowa athandiza kuonjezera ukadaulo wa ogwira ntchito za umoyo komanso kulimbikitsa luso lothana ndi matendawa mdziko muno. Chiyembekezo chathu chachikulu kwambiri ndi choti tikaphunzitsa anthu amene wawa ma clinician komanso ma nurses, anthu amene wawa abwerera ku zipatala zomwe amagwira ma health centers amene ali pafupi ndi kumene kumachokera anthu amene akhuzidwa kwambiri ndi matenda angonagona komanso apasirana. Choncho ndionera kuti kusera mu upangiro umene angaupeze apa ndikuti anthu amene wawa azikakwanisa kumakathandiza anthu amene akudwala matenda amene wawa kumadera kumene akutumikira ma health center komanso kuma community kumene kumachokera anthu. Ndipo ndi chonchi zithandizanso kuti anthu amene amavutika kwambiri kuyenda mitunda itali kuchokera kumudzi kumapita zipatala zazikulu kuti akalandire thandizo limene lilo, panopa ndiona kuti thandizo limeneli azikalipeza pafupi. Mmodzi mwa adindo oyang'anira matenda osapasirana ku ofesi ya zaumoyo m'boma la Lilongwe Isaac Mwenda analimbikitsa omwe atenga mbali pa maphunzirowa kutsatira njira zoyenera kutsata pa matenda awa pa nthawi yopereka thandizo kwa odwala. Ndondomeko imene timenera kutsata pamene tikuthandiza anthu amene ali ndi matenda angonagona. Andi timenera kuti chipatala chilichonse tichiphunzitse ndondomeko imene yoyo imene anzathu a World Health Organization anayika. Tanthauza kuti munthu ngati angati thandizo kunoko kweli ya 30 ngati anapangidwa train
chikhayi chimodzimodzi atasankha kuti akaende chithandizo chipatala china chilichonse chimene amagwira training ndondomeko imene yoyo posasiyana. So pano pamene topanga training unoko ndiye kuti chipatala cha area 30 chizitopanga handle azitha kuthandiza anthu onse amene ali matenda angonagona popanda kutumiza chipatala china chilichonse. Azingotumiza anthu okhoka amene ali mavuto akulu koma aliyense azane chithandizo konkuno. Amuli Nsoma omwe ndoyang'anira chipatala chomwe chili kulikulu la polisi ati maphunzirowa afika mu nthawi yake ndipo athandiza kuchepetsa ntchito ndi ndalama pothandiza odwala matendawa. Poti ndi anthu ambiri kuchokera mu community amene timatumiza ku sento ku bottom kuti akalandire chithandizo pa zinthu zoti mwina ndizophweka zoti chifukwa cha training iyi tizikwanisa kuwapangira. Anthu otero amakhala kuti mwina ambiri tikauza kuti galimoto ikutenganika kusiyani ku sento koma transport yobwerera muli nayo ena amapezeka kuti alibe. Kotero amatha kubwerera ku nyumba koma munthu oti anayenera chithandizo chake chipitilire. Ndiye chifukwa cha training iyi zitithandiza kuti mapatient ambiri tizithana nawo pompano komanso tizithandiza kuchepesa congestion muzipatala zimene timatumiza mapatient. Pali chiyembekezo kuti maphunzirowa alimbikitsa luso komanso ukadaulo wa anthu ogwira ntchito za umoyo zomwe zithandize kulimbana ndi matenda osapatsirana omwe akupitiriza kukhuza anthu ochuluka m'dziko muno. Mukoni na nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. President Mutharika wagawa pawiri unduna wa zamphamvu ndi migodi. Boma lati lichilimika kulimbikitsa ntchito poonetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna kuteteza mabanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Ndipo anthu ogwira ntchito monga zammakomo, musitolo ndi madalaiva a galimoto zikuluzikulu ati ndi okondwa ndi zomwe boma lachita pokweza malipiro awo. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la Medicines and Pharmacy Regulatory Authority latsindika kuti likuonetsetsa kuti mankhwala omwe akulowa mdziko muno akuyezedwa ndipo akufikira mlingo woyenera pofuna kuteteza miyoyo ya anthu. Mkulu wa bungweli a Charles Chimenya ndi omwe atsimikiza izi pomwe bungweli linakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma pamomwe linagwiritsira ntchito ndalama zina mchaka cha 2021 kufikira mchaka cha 2022. Tendi zambiri mu ripoti ili. Achimenya ati mankhwala asanafike mzipatala kapena pa msika amayamba awayeza kaye kuti aunike ngati akufikira milingo yoyenera ndi yovomerezeka. Iwo aonjezera kunena kuti akakhala kuti mankhwala awa sakufikira milingo yoyenera amauza eni ake za vutoli kuti mankhwala awa asapite kwa anthu. Iwo atinso bungwe lawo linalandira kale chilolezo choti liziyeza mankhwala m'dziko momwe muno. Achimenya aonjezeranso kuti bungwe la PMRA likuyesetsa kuyika maofisala ake maboma onse a dziko lino omwe akumayendera m'madera osiyanasiyana kuti aziona momwe mankhwala akuwasamalira komanso ngati akufikira milingo yoyenerera. Ndifotokoze monena kuti pali zinthu ziwiri zosiyana zimene zili mu funso lanu. Chinthu choyamba ndichonena kuti tukamba za accreditation. Mene timakamba za accreditation timakamba zokhuza ndi National Medicines Quality Control Lab kumene timayedzera mankhwala amene akulowa mdziko muno. Mbali imeneyi tinathana nayo because laboratory yathu panopa ili accredited malinga ndi ma standards. Imeneyi timaiti ISO 17025 2017. Chimene chikutanthauza pa nkhani imeneyi nchonena kuti kuzera mu accreditation imeneyi panopa PMRA ili ndi kuthekeranso pano kuti itha kuyeza mankhwala amene m'mbuyomo timatumiza kunja ngati ku Kenya, makamaka mankhwala amene a Global Fund amagula chifukwa iwo amafuna kuti mankhwala awo akafuna kuti ayezedwe ndi laboratory imene ili accredited. Ndiye pa nthawi imene sitinali accredited sitinali ololedwa kuti tiyeze mankhwala awo, koma pano pasopano tikutha kuyeza mankhwala a Global Fund because of the accreditation. Padakali pano wapampando wa komiti yoona za chuma ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts Committee a Stephen Malondera atsindika kufunika kokhala ndi ogwira ntchito ndi zipangizo zokwanira kubungweli kuti lizikwanitsa kuyeza mankhwala onse olowa mdziko muno. Iyo atinso nkofunika kuti bungweli liunikenso malipoti
omwe akumveka kuti ena amagwiritsa ntchito mankhwala okonzera matupi a anthu akufa ku nsomba zaziwisi kuti zisawonongeke msanga. Nakambidwa kuti no atithandizire makamaka anzathu amene amagwira ntchito kumochale kuti no pali mankhwala ena amene amagwiritsidwa ntchito popangira imba anthu okuti atisiya. Mankhwala ameneyo amapezeka kuti ali pansika ndi mavenda kuti nkumayikaso musomba kuti zizioneka ngati zidakalibe za fresh. Ndiye tinapemphaso kuti atazukuta mokwanira ndondomeko ngati zimenezi kuti tonse pamodzi tikhoza kuthandizika kuteteza miyoyo ya Malawi. Padakali pano komiti yauzanso bungwe la PMRA kuti lipeze njira zoti anthu omwe adatenga ndalama zokwana 8 miliyoni kwacha yomwe anapereka kwa anthu ena ogwira ntchito ku bungweli ngati ndalama zogulira mafuta a galimoto abwenze. Bungwe la Admark Limited lati liyamba kugula chimanga kuchokera kwa alimi ang'onoang'ono mdziko muno kuyambira pa 1 June chaka chino. Mneneri wa bungwe la Admark Teresa Chaplapola wati chimangachi azichigula pa mtengo wovomerezeka ndi boma wa 900 kwacha pa kilogalamu. Chaplapola akufotokoza zambiri kwa Chisomo Break. Kampani ya Admark iyamba kugula chimanga sabata ya mawa. Talandira ndalama kuchokera kuboma zimene zitithandize kuti tigule chimanga makamaka kwa alimi ang'onoang'ono. Tsiku loyamba kugula mbewu zina tilengezabe ndipo chimangachi tidzichigula pa mtengo wovomerezeka ndi boma wa 900 kwacha pa kilogramu mu misika yathu yonse yovomerezeka Malawi muno. Ndipo tikulimbikitsa alimi onse kuti pobweretsa chimanga chawo adzibweretsa chowuma bwino komanso chabwino. Anthu ogwira ntchito za makomo, masitolo, mafakitale komanso madalaiva agalimoto zikuluzikulu ati ndi okondwa ndi zomwe boma lachita pokweza malipiro awo. Polankhula ndi MBC, ena mwa anthu ati kukweza kwa malipirowa kuwathandiza kuti athe kufikira zinthu zosiyanasiyana zomwe zakwera mtengo monga nyumba zalendi, chakudya komanso mayendedwe. Victoria Solijala walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Elin Chimoyo. Malinga ndi kusintha kwatsopanoku, anthu ogwira ntchito makomo azilandira 83,720 kwacha pa mwezi kuchoka pa 72,800 kwacha pa mwezi. Omwe amagwira ntchito masitolo azilandira 157,500 kwacha pa mwezi kuchokera pa 126,000 kwacha pa mwezi. Ndipo amene amagwira ntchito mabizinesi ang'onoang'ono azilandira 131,250 kwacha kuchoka pa 105,000 kwacha pa mwezi. Esther Hanifu yemwe ndi ogwira ntchito zapakhomo wati ndi okondwa ndi kukwezedwa kwa malipiro ponena kuti zithandiza kuti azikwanitsa kugula zinthu zina zofunika pa khomo pake. Pothirirapo ndemanga, Kinde Humphreys yemwe ndi ogwira ntchito mu sitolo ina mu msika wa Limbe wati kukweza kwa malipiroku nkofunikira kwambiri kwa anthu omwe amagwira ntchito zing'onozing'ono, ndipo wapempha olemba ntchito anthu kuti atsatire zomwe boma kudzera mu nduna ona za ntchito lalengeza. Nkhani imene ndionera kuti ife tinayilandira bwino, ndizonera kuti abwana athu kuti akandira mapipa ngati amene ife amatibisira samatibisira amatiuza chilungamo pano pandionera kuti sala anatilonjezera. Zakhazi kuchitika sikoyamba kumamva kuti malipiro akwezedwa. Timathokoza boma likapanga zimezi zikomana chachikulu mabwana kumakhala kuvuta kuti athe kuwakwezera anthu ndrama. So nimatha kuganiza kunena kuti mwina izi zimatha anthu sititha kumakanena kapena kukadandaula polingalira ndi kusowa ndi kuvuta kwa ntchito. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe lona za anthu ogwira ntchito zapakhomo ndi sitolo zosiyanasiyana Begason Maenje wachenjeza anthu omwe amalemba anthu ntchito kuti lamulo lidzagwira ntchito ngati sakweza malipiro monga momwe boma kudzera mu nduna ona za ntchito anenera. Mabwana wotilemba ntchitowa ambiri sakwaniritsa zimene malipiro mene ayenera kukhalira. Komanso mafuna ngati choncho pakufunika kuti pakhale njira yakuti unduna kamanso magulu yense okhudzidwa kuti tichite kafukufuku wokwanira kuti mwina amene akupezeka kupanga zimenezo
azikhala pambala mubanda kuti ino famu uchende mu Employment Labor Act imeneyo ilipo ndithu lamulo loti ngati wina wake apezeka akulipira ndalama yochepetsetsa kusafikira mulingo ameneyo kulandira fine. Pakadali pano bungwe loona za anthu omwe amalemba anthu ntchito la Employers Consultative Association of Malawi ICAM layamikira boma kudzera mu nduna woona za ntchito kamba kaganizoli onena kuti izi zithandiza anthuwa pa miyoyo yawo. Pankhani imene ndinganene kuti kwa olemba ntchito amene sakukweza malipiro momwe ndondomeko yomwe boma yayika ndiye kuti akulakwira malamulo chifukwa limeneli ndi lamulo ndiye sakuchita bwino iyayi ndipo lamulo ndiye kuti liyawatsata ndipo ligwira ntchito. Komanso tipemphe aunduna wa ntchito kuti athe kulimbikitsa kumayendera m'malo olemba ntchito kuti aonetsetse kuti onse olemba ntchito akutsatira lamuloli. Lamulo la malipiro atsopanowa likuyembekezeka kuyamba kugwira ntchito pa 1 mwezi wa Juni. Boma la Kalonga likuyembekezeka kukolola matani 51,360 ampunga mu nyengo ya ulimi ya 2025 mpaka 2026 zomwe ndi zokwera kuyerekeza ndi zokolola za chaka chatha zomwe zinali zopitirira matani 46,000. Malinga ndi mkulu ona za ulimi boma la Kalonga Ayaz Nyirenda, izi zikutsatira mvula yabwino yomwe bomali lalandira kupezeka kwa zipangizo za ulimi monga fetereza komanso ntchito za ulangizi wa za ulimi. Tindi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi Anyirenda, chaka chino boma la Kalonga likolola mpunga ochuluka kuposa chaka chatha, ngakhale kuti madera ena mzigawo za ulimi ma EPA mpungawo sunachite bwino chifukwa cha mavuto osiyanasiyana. Tiena kukolola matani kuposa 51,000 ampunga. Ngakhale madera mwina mpezeka kuti akukolola mochepa, nkhani yayikulikhala chifukwa chakuti mwina sanathire fetereza mokwanira komanso nkhani ya matenda. Iwo apempha bungwe la ADMAC kuti liyambe msanga kugula mpunga kwa alimi kuti apewe amalonda achinyengo omwe amagula zokolola kwa alimi pa mitengo yongowabera. Tikuwalimbikitsa alimi aja kuti akhale magulu a cooperative, ma trust or ma association kuti akathe kulandira uphungu or ulangizi pagulu. Komanso tikulimbikitsa anzathu a ADMAC yemwe ali mwana wathu wa munduna wa zamalimidwe kuti apasidwe ndalama mwansanga, ayambe kugula mwansanga kuti mavenda kamalowa pansika ikhale kuti ADMAC yafika kale. Mmodzi mwa alimi ampunga kuhara amakidwafu vyarema ngwira wati ngakhale kuti delalo linalandira mvula yokwanira, matenda ampunga monga chiwawu zinaononga mbewu zawo zomwe zachepetsa zokolola zawo zomwe amayembekezera. Taononga zambiri fetereza, ng'ombe, anthu ogwira ntchito ndi ulimi ule chaka chino uvutirapo. Mulimi wina Ken Ngoma wati zokolola za chaka chino zikuoneka zolimbikitsa. Kamvula kamagwako ngakhale kamagwako kapang'ono pang'ono koma kamakhala ndi chinyontho mundamo, at least mpunga wachitako bwino kusiyana ndi chaka chatha. Nawo Anovis Kayange ati ngakhale alimi akukondwera ndi zokolola zomwe apeza, sakudziwa kumwe angakagulitse mpunga wawo. Chimene ife tikufuna kuti tumpunga tumene takolola twatung'ono tikufuna kogulisa nsika tilibe. Boma la Kalonga limadziwika kwambiri ndi ulimi wa mpunga wa Kilombero omwe umadziwika ndi kununkhira bwino komanso kukoma kwake. George Kandawire, MBC Kalonga. Polisi ya Kanengo yati chiwerengero cha milandu ya umbanda ndi umbava chatsika kumayambiriro a chaka cha 2026 ndi 41.6% kuyerekeza ndi milandu ya mtundu yomwe anali nayo kumayambiriro a chaka cha 2025. Mkulu wa polisi ya Kanengo Dan Sosten walankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe anali nawo ndi akuluakulu a polisi komanso adindo a madera ozungulira.
a Southern ati milanduyi yatsika kamba ka ubale wabwino ndi anthu omwe akugwira nawo ntchito komanso ntchito yoyendayenda m'madera kukhazikitsa chitetezo. Asauti akufotokoza. Songano iyi ndiyofunika kwambiri ndipo timayenera kuti tipanga mwezi uliwonse koma chifukwa cha zovuta zina tinalephera ndi chifukwa chake tapanga mwezi uno. Ife ngati apolisi sitimagwira ntchito patokha. Tinaonetsetsa kuti ulendo uno tigwiritse ntchito kwambiri anthu akudera kuti atithandize ntchito. Ndiye timagwira nawo ntchito limodzi monga mapatrols tipapanga nawo usiku ndi usana. Komanso amatha kumatipatsa information ina imene kutithandizira kwambiri kuti imene makati tikhoza kugonjetsa kuchepetsa milandu imene. Ndipo potirapo ndemanga phungu wa dera la Lilongwe City Dzenza a Jonathan Mfune ayamikira polisi ya Kanengo komanso anthu amderali pogwira ntchito limodzi kuchepetsa milandu ndi kukanena ku madera momwe muli chitetezo ndipo chitukuko chikupita patsogolo. Milandu kapena zifukwa zoti anthu amangidwe zikachepa padera malo zimathandizira kuti aliyense azimva kuti ineyo I think ndikukhala mudera limene lilotetezedwa bwino. Andingati lilotetezedwa bwino even zochitachita za anthu ntchito zimayenda bwino kama business kandena opita mu office zimakhala zabwino kwambiri. Zimapereka luntha kwa wina aliyense kuna kuti ano I can do anything nthawi ina iliyonse. Osaopa kuti kapena yona kapanga china chake yayi. So chimene chokhacho chimathandiza kuti anthu agwire ntchito modzipereka modzikhuthula so that dera thuli kunoko lizitukuka. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wagawa pawiri unduna wa zamphamvu ndi migodi. Boma lati lichilimika kulimbikitsa ntchito poonetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna kuteteza mabanja komanso chitukuko chofikira anthu onse. Ndipo anthu ogwira ntchito monga zammakomo, musitolo ndi madalaiva a galimoto zikuluzikulu ati ndi okondwa ndi zomwe boma lachita pokweza malipiro awo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boys ndi nzangayo Linle Mponda tukufunirani usiku wabwino. Select Financial Services. We are all about making life a little easier for you. The civil servant or parastate